¿Quieres Sigma real? No es pose, es comportamiento visible. Ascensor, mirada directa. Buenos días, claro, sin sonrisa de relleno. Reunión. ¿Qué se entrega hoy? Y callas 2 segundos. Que hablen los hechos. Gimnasio, cascos puestos. Hablamos al final. Vuelves a la serie. Restaurante. Lo de siempre. Sabes lo que quieres. Calle. Paso constante. Hombros bajos. Móvil en el bolsillo. Presencia mayor que pantalla. Trabajo profundo. 20 minutos. Cronómetro. Puerta cerrada. Terminas algo pequeño de principio a fin. Favor sin deuda. Gracias. Lo valoro. Y decide en frío. Redes. Una ventana breve. Publicas evolución, no indirectas. Noche. Anotas 1 aprendizaje más. 1 victoria. Teléfono fuera del cuarto. No eres misterio. Eres ritmo. Menos ruido, más hechos. Escribe Sigma más el microacto que harás hoy.